see on, siin pole ühtki mäge, vaid metsad lõputud ja laakas sood, kuid siinne rahvas täis on väge. Ja kummalised nende laululood, mis maa see on, kord öösel ära päeva, siis jälle päev on nõnda pikk, et neelavad ühtmoodi mõlemad mööda lähevad. Võõras puhkab kohalik, teeb tööd, mis maa see on, kas tõesti üksnes orjaks veel ainult kõlbab inimene siin. Ja kes selle valu ükskord kokku korjaks, et tuleks armastus ja lõppeks piin. Mis maa see on, kus harastus on uus, mis maa see on, kus vabadus on maasse kaevatud, kus on siin õiglus, kus rahu kohus, kus õigust otsima peaks vaevatud. Mis maa see on, kas tunned, siin on roostes häbi, südameta rõnd. Ma siit põgeneda võiksin lausa joostes, kuid miski hoiab tagasi veel mind. Mis maa see on, mis saab mind kinni hoida ja millega ta seda teeb, ma ei tea. Ta ju ei kata mind, ta ju ei toida, kuid ometigi endaga ta mind veab. Mis maa see on, kas suudan seda mõista? Mis maa see on, kas suudan enam olla emata? Mis maa see on, kus ometigi mõistab kõik oma lapsed jätta emata? Mis maa see on, siin pole ühtki mäge, vaid metsad lõputud ja laakas sood, kuid siinne rahvas täis on imeväge. Ja kummalised nende laululood.
C'est une histoire qui a pour lieu Paris la belle, la l'an de Dieu, 1482, histoire d'amour et de désir. Nous les artistes anonymes de la sculpture ou de la rime tenterons de vous la transcrire pour les siècles à venir. Il est venu le temps de cathédrale, le monde est entré dans un nouveau millénaire. On a voulu monter vers les étoiles, écrire son histoire dans le verre ou dans la pierre. Pierre après pierre, jour après jour, du siècle au siècle, avec amour, il a vu s'élever les tours qu'il avait bâtis de ses mains. Les poètes et les troubadours ont chanté des chansons d'amour qui promettaient aux chambres de meilleurs lendemains. Il est venu le temps de cathédrale, le monde est entré dans un nouveau millénaire. L'homme a voulu monter vers les étoiles, écrire son histoire dans le verre ou dans la bière. I love Paris in the springtime. I love Paris in the fall. I love Paris in the winter when it drizzles. I love Paris in the summer when it sizzles. I love Paris every moment of the year. I love Paris, why do I love Paris? Because my love is near. I love Paris in the springtime. I love Paris in the fall. I love Paris in the winter when it drizzles. I love